Welcome back, guys. Today we are starting with a brand new GL. It's called ClaireBell. Yeah, this is my most anticipated GL of the year. I have been obsessed with it since I saw the pilot many, many months ago, and it's finally arrived. ClaireBell is here. I'm going to be watching it on the 1D app, and yeah, so if you can, please let's watch this legally so that we can give them our views and our support. And yes, let's jump right into episode 1. Mm. I already have chills. Mm. We have storytellers. We have storytellers.เฮ้ยพวกมึงจำข่าวนี้ได้ปะเฮ้ยจำได้ข่าวโคตรดังที่ผู้หญิงคนนึงเข้าไปในโรงเรียนแล้วขโมยคอมหลังจากนั้นก็แทงครูตายแล้วก็ชี้นั่งรอตำรวจมาจับน่ากลัวชื่ออะไรวะแค่19 แผลใช่ใช่ Claire. 19 stab Claire. เดี๋ยวกูต้องล้างลิฟต์นะต้องป้อนข้าวพ่ออ่ะกลัวมันติดในอาหารโอเคเฮ้ยเบลแค่19 แผลกำลังจะไปล้างเล็บพี่มึงแล้วจ้าWow. ไปพี่นิดนึงครั้งเดียวไปแล้วไปแล้วสนุกนะไปเร็วมาเฮ้ยฮัลโหลพ่ออยู่ไหนเนี่ยเสียงกล้องเชียวเบลอยู่ในร้านอ่ะวันนี้พี่ท็อปเขาพาหนูมาฉลองค่ะแล้วอย่ากลับดึกล่ะเดี๋ยวก็กลับแล้วพ่อไม่ต้องห่วงค่ะเบลรักพ่อนะพ่อก็รักหนูพี่ป๊อปยาเต็มกระเป๋าเบลเลยอ่ะฮะมันไปอยู่ในนั้นได้ไงอะเบลไม่รู้ just drop ทำ it ไงดีอะพี่ท็อปมันต้องมีคนเอาไปใส่ตอนที่เบลไปเข้าห้องน้ำแน่เลยอะ take your ID แล้ว and จะให้ drop เบลทำ it ยังไงเอาไปให้ตำรวจไหมเดี๋ยวเบลพี่ว่าอย่างนั้นไม่ดีนะแล้วจะให้เบลทำยังไงเบลใจเย็นๆนะเดี๋ยวขอพี่คิดแป๊บนึงเฮ้ยท็อปแป๊บนึงออกแป๊บนึง
Oh, it's him. ดูกูนะ Oh, there's cameras. Ôi nón, làmไรอ่ะ Oh my gosh. จ่าค้นในทั่ว หมวดครับ ไม่ใช่ของหนูนะคะพี่ ไม่ใช่ของหนูและของใคร ไม่ใช่ของหนู มันมีคนเอามาใส่กระเป๋าหนู ไม่ใช่ของหนูจริงๆนะคะไม่ได้ Oh, look at the foreshadowing there with the bars. It looks like she's already in prison.เบลคล้องกับเจลเลยเนาะเจลก็เธอชื่อเบลคุกนี้ก็แปลว่าเจลเบลกับเจล ก็คล้องจองกันไง Oh my god, just nod and agree with her. เฮ้ย เราเล่นมุก เราแกล้งเธอเฉย Ha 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 ha. อันเนี้ย What คือ the เรือนหอของ hell? ป้าพร ป้าพรคือใครอ่ะ ป้าพร Oh my ก็ gosh, คือ we have an นักโทษ auntie. แก่ๆใจดีคนหนึ่งอ่ะ แกชอบปลูก ชอบดูแลต้นไม้ แกก็เลยมาที่นี่บ่อยๆอ่ะ แล้วเขาปลูกอะไรบ้างอะ เบล เราว่าเบลอยากเข้าไปเลยดีกว่า นอกจากป้าพรแล้วอ่ะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปนั้นเลย มันอันตราย มันมีหมาบ้าอยู่ในนั้น The rabbit dog. นั่นน่ะพี่ดาว นอกจากจะเป็นหัวหน้านักโทษแล้วยังเป็นพี่สาวคนโตของแก๊งทีดีด้วย ส่วนคนนั้นน่ะที่นั่งกินข้าวอยู่อะชื่อเดือน เป็นน้องสาวของดาว คอยเป็นมือเป็นตีนให้ ส่วนคนสุดท้ายคนนั้นเนี่ยตัวจี๊ดเลยที่นั่งเชิดๆอยู่อ่ะ ชื่อว่าดีดี เห็นอย่างนั้นนะ ตัวแสบเลย ชอบมีเรื่องกับคนเขาไปทั่ว ถ้าเบลเจ Yeah, อเขาอะ we remember her from ต้ the องระวังหน่อย pilot. แล้วนะ แล้วชื่อทีดีมายังไงอะ ดาว เดือน ดีดี3 ดีก็ดีดีไง Dee. ไปได้ Okay, well, we know who runs the show here. Even the guards don't stop them. งั้น เดี๋ยวพี่ดูให้ แล้วไม่คิดจะขอลดโทษให้ตัวเองบ้างเหรอ ไม่ค่ะ แล้วพี่จะหานักโทษดีๆ แบบดาวได้จากที่ไหนอีกเนี่ย I was wondering when the abuse of authority was gonna come in, and they were like, well, let's do episode 1.
ร้องออกมาเหอะ ไม่ต้องเก็บไว้หรอก Wow, look at that. It's visually stunning. Oh, what a frame. หนังสือปลูกกุหลาบอยู่ไหน หนังสือปลูกกุหลาบอยู่ไหน เล่มนี้ปะ Can she beat up a god? I want to see that. แกใช่ปะคนให้ปลูกอะดีเลยไอ้ที่จะตายแล้วก็ถอนไปให้หมดด้วย Oh, I'd run if I were you. ดาบเนี่ยนะ แม่งไร้ประโยชน์ Solitary confinement. มึงก่อเรื่องอีกแล้วเหรอ ขังไว้สักวัน2 วันก็แล้วกัน พรุ่งนี้ผมไม่อยู่ จะได้ไม่สร้างปัญหา แล้วไม่ต้องลงบันทึกเรื่องนี้นะพอเขาเริ่มเพ่งเล็งแล้ว I love the way we see so many images of her with her eyes just not visible. Even her photo in the newspaper, her eyes were covered. And then there in the library, her eyes were covered. Trying to catch the light. Hmm. โอ๊ยโทษทีว่ะ อุ้ยโทษทีว่ะ อีนี่ มึงอยากถูกจับขังจนตายไงวะ กูก็ไม่ได้อยากออกไปเยอะนะ อ่ะได้ มึงเจอกูแน่นี่ กูไม่เอามึงไว้แน่ เฮ้ย ไป ไปไปได้ไป ไป ไป Oh my gosh, genius. ดูแบบจิ้นๆคลาสสิกดี Man, I wish I could hug Davika and whoever made this.
Oh no, it's the book she just took. เชี่ยอีแมงปอมันวางผิดที่แน่เลยวะ Oh. อะไร หาดีๆดิ ช่างมันทิ้งมันไว้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมากินใหม่เร็ว ตาเอ๋ Okay, but it was a หน้า mistake. ที่ She didn't โง่ know. ของพวกมึงอ่ะ คือแค่ดูแลการส่งของไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ย ถ้ามึงเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน แต่หมามึงเสือกปล่อยให้โจรมาขโมยของในบ้านได้เนี่ย มึงคิดว่ากูควรทำไงกับหมาตัวนั้นดีวะ ดีดีใจเย็นๆก่อนนะ คือเบลมันเพิ่งมาใหม่อ่ะมันไม่รู้เรื่อง เราค่อยๆคุยกันดีกว่านะ ใช่ มันอาจจะแค่เรื่องเข้าใจผิดกันเฉยๆอะ ใช่ โอ้โห ปกป้องกันเป็นผัวเมียเลยนะเนี่ยถ้ารักกันขนาดเนี้ย กูให้โชคชะตาตัดสินละกันเนาะ ว่าใครจะรอด หรือใครจะโดน เอ้าหวยออกที่มึงมีนักโทษใหม่ เอาหน่อยดิวะ ไปไหนแล้วเบลจะไปไหนละจ๊ะ หลบ Mm. It's like she was a little mouse trapped in a cage, right?เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแก ลูกออกไป จะลุกได้ไง ยังไม่กินข้าวเลย ไปเถอะ พี่ดาวบอกไว้ว่าอย่ามีเรื่องกับแม่ง ได้ งั้นกูขอเลื่อนนัดไปละกัน มากินด้วยกันสิ เราตักมาเยอะอะกินไม่หมด เสียดาย ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราไปตักเองก็ได้รังเกียจเหรอ เปล่าเปล่าไม่ใช่ ขอโทษนะ เราแค่เกรงใจเฉยๆอะ Oh my god, she doesn't even want to make a sound. But it's this myth of Claire, that's the thing she's scared of. จะได้รอฟัง Not the actual Claire. ขอโทษนะ ไม่สิไม่ขอโทษแล้ว ชอบกินไข่แดงปะถ้าไม่ชอบอะเราขอนะ ไม่กินไม่กิน Mm.
Davika. Oh my gosh, I wish I could hug you, woman. อีดิพี่จ๋าพี่คือผู้คุมใหม่ที่มีเรื่องกับหมาบ้าใช่ปะ นี่แหละ อยากแก้แค้นมันปะ Hmm. Wow.เก๋โอเคปะเนี่ย โอเค เราน่าจะแพ้ฝุ่นอะเดี๋ยวกินยาก็หาย She's nervous. Hmm. I love the score. Yes, this bitch. Hmm. What an image. And she's expecting them. Okay, guys, that was the first episode of ClaireBell, and it is everything that I thought it was going to be. Wow. Oh my goodness gracious. Wow, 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 wow. This is storytelling. I am so glad that the way I felt about the pilot, this first episode was just 10 times more powerful. I knew that this was going to be good, but this is just genius levels of creativity, of storytelling. These are people that take the craft of filmmaking and storytelling seriously. These are people that understand framing, visual storytelling, score, they understand symbolism. It is, yeah, this was an incredible first episode. I mean, I don't even know where to begin. I mean, the cinematography, the color grading, the acting. I have to give it up for the actors because, wow, they have all done such an amazing job.
The story, I love the way that we got introduced to all of these characters. I love the way that we got introduced to all the hierarchies that exist within this prison, the different cliques, the different groups, what each one does, who is in what group, the dynamic between everyone. So that the way that that was introduced was really nice. I love the way that they introduced Claire's character, especially. Like I mentioned in the reaction, it's as if she's this myth. Even the character of Claire mentions that you hardly ever see her. Also, the way that they have visually shown Claire's character with her eyes obscured, even in the newspaper clipping, and then we see her again for the first time in the library, right? And the books obscure her eyes, so you only see the lower part of her face. And then they also did it again in when she was in solitary confinement, where you could only see the lower part of her face that was in the light. So yeah, definitely created this myth surrounding Claire, which I think is just genius because she even has a name, the rabbit dog. Like she is this myth from a book that does or does not really exist. People hardly ever see her, so you can create a story about her that is probably not true, but if everyone has their own story, yeah, this is what it leads to. And it's almost as if I wonder why the eyes are obscured. It reminds me of the story of Medusa. If you look in Medusa's eyes, then you turn to stone. So I guess that image for me translates also to the myth of Claire, the rubber dog. So yeah, I just think it's genius. I love the way that they introduced her character in the library, the way that they introduced her to Belle. So that setting for me was really intimate almost because Claire obviously likes reading, she likes books, she likes being surrounded by literature. Because I remember in the trailer there was a scene with her surrounded by books, so books are definitely going to play a big part in Claire's story. So the way that she was introduced to Belle's character is just really like soft lighting, I remember. Surrounded by books, something warm, something homey, right? The smell of books. It's a very intimate introduction of her character to Belle. And I think that speaks to their relationship later on. And then, for example, her introduction to the new guard is in the garden, and even the way that she walks up to this guard, it's completely juxtaposed to the way that she was introduced to Belle. So these are two new people in the prison, but her introduction to them is completely different. So with the guard, she actually strangles her with a piece of the rose bush, which I think again is so genius. Uh, yeah, because I mean, if you think of the name the rabbit dog, you think of that, what she did to that guard, and so yeah, you're kind of like, oh wow, but she was just this way with Belle, really, I mean, pleasant, right? She was pleasant, she wasn't rude. Yeah, she grabbed the book, but that's fine. And then you see the way that she is with the guard, and it's such a juxtaposed image of this character that you now have. And yeah, I mean, straight off the bat, we see how corrupt the justice system is, how corrupt the prison system is, uh, how corrupt the people in charge of the prison is. The guards are pieces of shit. The warden is a piece of shit. He is already abusing his power. I like I mentioned in the reaction, I wondered when that was gonna come in, and it was episode 1, a few scenes into episode 1. So yeah, we're gonna have a bunch of talking points in the story, especially on that side of things, just about how corrupt the system is, especially for poor people, people who don't have money, who don't have the means to get legal representation, or who don't have the means to pay off someone in the prison, right, to protect themselves. So yeah, there's a lot of those things that we're gonna have to talk about. The visual storytelling is just outstanding. I mean, the color grading, the imagery,
the use of symmetry, the symbolism, just so many stunning visual aspects that I guess this is a show, each episode you're gonna have to watch it a few times to really appreciate everything that you're seeing on screen. The score is gorgeous. And the score lends to the storytelling. And this is why I hammer so much on every show having a score, because a score helps with storytelling. And I remembered I loved the score of Us, the series, so much because it helped with the storytelling. It helped with the dialogue. It assisted the dialogue. And in this show, it's assisting the dialogue, yes, but it's also assisting the visual storytelling that we're seeing in front of us, because I think the dialogue is incredible, but visually this is a show that I could watch without the subtitles and I would be happy. I would be happy to watch it like that. It's almost every frame looks like a painting. The cinematography is absolutely gorgeous. But yeah, that was episode 1. I mean, oh my gosh, I could speak forever about this. But yeah, that was episode 1 of ClaireBell, guys. We finally have this. So yeah, thank you for watching, guys. That was episode 1 of ClaireBell, GL of the year. Could be. But yeah, I hope you enjoyed it. Please don't forget to like and subscribe, and I'll see you next time.